bual soal cerita-cerita Yong Dolah. Berdebar-darah orang Ayung. Berdebar darah. Jadi waktu itu dia ngajak lah yang tak kuasa yang nak pergi apa. Tak kuasa. Dia orang ragut dah sampai ke ujung. Ragut. Malah hati yang bukan tingkap apa tu? Sawah. Tingkap jendela. Apa nama pokok tak tahu lah kan. Pokok pohon. Pohon. Banyak nak terjemahkan ni. Ya. Kita mulai aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya apa kisah Paski Riau muncul lagi. Ya, Setelah lama apa namanya, Mat? berpuasa. Hiatus. Setahun, Mat, aku cek kan di IG atau YouTube. Ay, Mak, 2023. Berarti panjang puasa tu bang. Ya, 2023 pada Cukup panjang betul bang. 2024 dah. akhir 2023. Menjelang kita pergi Anukem 3. Oh iya, lama. Itu di apa? Rio Garden waktu itu sama Mang Udin. Itu terakhir. Oh, iya. Itu bukan bakso nama tu. Belangau. Iya, belangau. Belangau tu. Aduh. Lama Jadi, bener. sekarang kita nak bual soal cerita-cerita Yong Dolah. Tentu kalau macam Mat kan akrab lah dengan cerita-cerita Yong Dolah tu kan. Tapi ada yang lebih akrab lagi bang. Ada yang lebih akrab. Makanya kita undang dia. Beliau nih. Kalau kita beliau kan ni. akrab kan. Tapi ada yang lebih akrabnya lagi. Akrab. Akrab. Ada Yong Sungut. Ada yang sungut. Tapi yang lalu yang Dolah Mat, apa nak ditanyakan dulu, Mat, sama Yong Sungut? Tentunya gini ya bang ya. Kalau Yong Dolah ni kan menjadi apa? Semacam pendongeng. Semacam ni menurut saya semacam pendongeng. Tapi di kalangan kita sekarang banyak sekali yang menguasai apa yang disampaikan Yong Dolah, cerita-cerita Yong Dolah. Mungkin tidak hanya di Riau. Ya. Cerita-ceritanya itu semacam juga ada diadaptasi di beberapa daerah. Sementara Yong Dolah tu hidup sebetulnya. Memang betul ada. Nah, dulu aku ternyata. menyangka Yong Dolah itu adalah tokoh fiktif. Ternyata memang ada. ada beliau Ada. itu. Dia dan itu di dalam Wikipedia juga muncul. Legend lah ya beliau tu. Legend. Kalau kita sebelum kita mulai mungkin ke Yong Sungut lah ya. Dan dia Yong Dolah ini sebetulnya dia bukan pelawak. Dan dia bukan pelucu. Itu yang aku dapat informasi. Itu dia. Jadi orang dengar dia berbual, orang ketawa bang. Ya. Ketawa. Dan dia merasa ada orang yang mengejek aku nampak ini gitu kan. Sementara memang dia menggunakan bahasa-bahasa yang hiperbola lah gitu kan. Pengguna bahasa hiperbola akhirnya dikutip gitu. Apa pembicaraan itu dikutip karena kedai kopi. Jadi merekamlah setiap orang kan. Merekam dalam Jadi ingatan kolektif lah ya. ingatan kolektif akhirnya memang dia hanya menghibur mungkin. Berbual. Biasalah orang Melayu di kedai kopi. Ya kan? Akhirnya memang harus bincang-bincang berbual, disimpan gitu. Simpan. Dan akhirnya dari pihak keluarga pun mengatakan dia bukan pelawak gitu. Dia suka berbual yang sifatnya bukan berhayal juga sebetulnya. Dia melawak aja lucu itu aja gitu. Kita dengar lah sesama Yong. Sesama Yong. Tapi ini Yong Sungut. Nah, Anu kerja dia sungut terus. Bersungut. Bersungut. Risau ni. Tahu ada tak kena ke. Jadi Pakai minum. Nah. Kan sponsor. Teh serai. Jangan ini bukan pipet ya, bukan sedotan ya. Ini memang serai. Batang serai tu. Batang serai. ini untuk apa namanya? Mengacau. Biar balau. Ya. Dikacau kan biar balau. Biar sebati dia. Tapi dia bukan dicekoh ya. Iya. Cekoh. Ya. Lambah dia. Ya. Jadi Bang Wen kalau Yong mungkin bisa jelaskan gitu kan. Salah. Tentang Yong Dolah mungkin sejarah Yong Sungut Karena kan ini mungkin macam mana gitu. Dia ini sepermainan sama Yong Dolah. Bisa jadi kan. Kita tak tahu nih sejarahnya macam mana gitu kan. Yong Dolah ternyata 1906. Nah, ini 1903. zaman ini mungkin purbakala. Zaman ketika Portugis masuk awal. Jadi macam mana dong? Jadi kalau yang Dolahnya tak sebetulnya itu betul dia bukan melawak bukan apa tidak. Dan dia ni
kalau dia bercakap kita tak boleh ketawa, dia marah. Hmm. Padahal dia serius tu. Sungguh betul di situ. Cuma kita aja yang kadang-kadang nak ketawa dia marah kan. Apa yang kau ketawa kan? Aku cakap betul ni. Itu. Dan yang dulu ni badan kan tegap ni. Ya, kalau nengok foto ya. Harus pakai topi agak singit, pakai sepeda. Badan tegap. Badan tegap ya. Dia Mungkin serius. ada kedai kopi yang selalu dia masuk dia. Ada kedai kopi. Nah, dia tuh ada yang ini enggak? Istilahnya kalau dia berbual, ada yang menanggapi tak? Misalnya menyampuk lah. Mogam. Dia sifat yang dolah ini dia tak mau dipancing. Oh, tak mau dipancing. Awal tak mau dipancing, tapi kita pura-pura aja. Pura-pura misalnya ini kita cerita tentang ini bahasa zaman zaman sekarang ni lah. Bahasa sekarang ni kepo namanya itu kan. Kepo. Dia tu kan kepo kan. Apa yang kita ceritakan dia ada sama dia. Dan dia cerdas. Okey. Sangat cerdas. Tunggu dulu. Dia profesinya apa sebetulnya? Dia ni kalau kita dah pengudu. Pengudu bahasa sekarang apa ni? Kepala desa. Bukan. Desa ya tak? Desa lah, penghulu. Desa. Tapi boleh juga penghulu nih. Kalau dulu penghulu daerah pesisir tuh iyalah sama aja. Dia penghulu, dia tidak. Ya penghulu. Dulu kalau tukang kawin kan tuan kadi. Tuan Tuan Kadi. ya. Berarti dia termasuk pejabat lah ya. Dia pejabat. Tengok setelan Setelan di foto kan. Dia macam pakai baju separi. macam baju dipakai Prabowo sekarang Iya, dia memang baju separi. Masa kanak ya nak tahun umur berapa dia meninggal orang tak ingat lagi. Jadi yang dia di Bengkalis saja yang terkenal sehingga dia menyebar tu macam mana tu? Ya kan macam tadi kita sampaikan tadi kan dia kan cerita dari kedai kopi. Semua kan cerita tu. Wah, cerita yang dulu lah. Ada yang tukang rekam tu kan macam berantai lah tak mulut ke mulut. Dia ini sebetulnya tu kalau bahasa orang panggung teater ya. Dia kan masuk monolog. Bertutur. Dia cakap seorang. Dia banyak cerita yang kisah-kisah dia betul ya. Ni kalau cerita kan tak nyata ya tak. Antara nyata dan tidak sama undang. Kenapa kalau kisah tu memang nyata. Banyak cerita yang di kadang buat tentang yang pergi berburu rimau, pergi mengail itu kan. Ya. Tapi kalau pola satu tadi monolog. Ya. Kemudian dia kan menyampaikan cerita yang katakanlah lurus, tapi di ujungnya kan Bengkok. dan hiperbola. Iya. Artinya kan hampir mirip dengan stand up lah ya. Iya. Iya. Ya. Kalau ini Karena komedi kan macam itu, Iya. tapi gaya Melayu. Ya, ini gaya Melayu betul. Macam cerita dia dapat apa tu tak? Macam dia mancing, dia kan mengail dia tu. Yang lempok dia pakai dek tu. Yang lempok dek. Dek ini maksudnya? Kita dia dek tu buat. Oh, okey. Dek. adik. Okey. Itu tu dek. Yang tu dek kalau mengail melempok tengah-tengah tu. Itu main kan. Sekali disentak sama ikan tu sampai ke Melaka. Aduh. Tarik ulu sampai ke Melaka kan. Ini kalau tak ikan kakap ni, ikan debuk, ikan besar ni kan. Ulu yang biu aja ulu sampai Melaka pun tarik. Tarik kan, berat. Tak tanggung berat, tarik. Pos sampai kat jambat angkat. Ikan bilis. Macam mana usul? Ikan bilis tau, ikan bilis. Kalau Ikan teri. Ikan teri. Yang belah ikan bilis tu, upu ada kapal selam. Dibelah ikan teri itu dibelah ada kapal selam. Besar tu tidak, ikan kapal selam tidak. Tapi kalau lah bawa gulai dari ujung ke ujung kapal selam tadi tu, basi gulai tu. Gitulah besar. Kan hiperbola Ya, kali. jadi gini bang, di dalam cerita yang dolah ini, kalau dulu kan menggunakan kata-kata yang agak apa, misalnya kotoran, bahasa tai, kan tak boleh itu, ya kan? Tapi di kalangan Iyong, di saat Iyong dolah itu, dia selalu menggunakan materi-materi itu gitu di dalam ceritanya. Dan uniknya
Yong Dolah ini dia bukan cerita orang lain. Dia menceritakan dia Diri gitu. sendiri, Dia kan? sendiri Iya. gitu. Iya. Itu uniknya gitu. Ya. Jadi setelah dia belah tadi ke ikan bilis ikan teri tadi kan, upah ada kapal selam. Itu kalau kata dia kalau panjang kan ada nyampuk kan. Mulai dari Nyampuk itu maksudnya menimpali. menimpali ya. Biar tak mening. Ya, menimpali lah dia ya. Kan nyampuk menimpali gitu kan. Karena orang tadi yang sebelah-sebelah ngopi kan kena kepo lah. Kepo itu bahasa kita dulu apa ya? Apa? Kita nak tahu nih ha. Penasaran lah. Penasaran lah. Nah, ya. Itulah. Ya tentu dipancing dia tanya, besar kapal dia. Besar tidak lama kalau buat gulai di ujung-ujung basi. Sekali itu kan, itu kalau gitu tinggi kapal dia. Kapal selam tu tinggi tidak lah pula. Berak di atas. Campak tarik ke bawah tu, keras tarik tu. Dia punya tinggi. 20 tinggi gitu kan. Kan main. Banyak anggota kapal yang ABK segala macam banyak tu tidaklah pula tadi kan. Tapi lah ikan bilis tadi 2-3 goni dapat seekor seorang. Itu pun dia belah ha. Dibelah tu. Belah bilis tu Ah. bagi. Kalau kita fikirkan terbayang tak kita satu goni tu Sebanyak apa ikan sebanyak apa? teri? Itu ikan teri tu belah lagi kan? Belah lagi kan? Dia belah lagi, udah itu dapatlah seekor seorang. Setengah ekor seorang. Banyak tu. Banyak betul berarti Banyak. kru kapal tu kan? Jadi cerdasnya mungkin dia membuat kita berfikir lagi bang. Ya. Membuat berfikir lagi. Kita menjawab lagi apa yang dari yang disampaikan oleh Dolah itu. Gitu. Iya. Dan ada juga cerita-cerita yang memang yang ini ya, yang rasanya tak masuk akal. Iya. Cerita apa Yong? Yong manjat batang kelapa. Ada yang inilah yang membuat cerdas itu dah. Sebenarnya ini cerdas. Mungkin tak terfikir oleh kita. Yaitu waktu kapal Brazil. Kapal Brazil. Kapal tanker Brazil. Dari sana tu turun, masuk ke Bangladesh, masuk ke Jambat. Dia tengok dia punya kapal tanker tu tak tanggung tegak. Jadi dia nak merapat. Dia nak merapat dekat Jambat tu, Iong Tanti tahan pakai kaki. Tahan ti. Macam mana tu? Tanti ke kaki tu mau rapat. Jadi Tanti tu dari berhenti. Memberhentikan tapi tanti. Tanti. Okey. Tanti tahan je tak? Tahan. Jadi kalau kita ambil makna dia kaki tadi, dia pakai tanti tadi, dia tahan tadi, biar kapal tu berapat pelan-pelan. Kalau tidak kan roboh Jambat. Kalau dah Jambat tu roboh apa? Dermaga Dia dermaga. dermaga. Jadi kalau dermaga tu roboh, siapa nak betul? Kan perlu duit lagi kan? Betul lagi. Orang nak berangkat, nak pergi. Ya, biasalah orang Bengkalis ni kan. Yang main ni bukan main ke mana? Bengkalis ke Dumai kan gitu kan? Dumai saja ya kan. Tentu kalau nak itu kan macam mana orang nak apa ni kan? Nak pergi juga pelabuhan. Kalau roboh, Ya, terganggu kan? terganggu kan? Itu kecerdasannya. Okey. Setelah itu petang-petang tu orangnya kan main bola. Orang Brazil tadi. Okey. Jai lapangan. Kan ada lapangan yang macam sebuk papan. Ingat tak sebuk papan Bangladesh? Itu lapangan bola tu. Situ dia main. Jadi macam mana Yong datang. Berdebar-darah orang tengok Yong. Berdebar darah. Apa namanya bahasa Indonesia berdebar-darah tu ya? Berdebar aja tak pakai darah. Apa namanya? Berdegup ni ha. Ya, berdegup ya. Jantung tu, kan? Berdesir. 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 Berdesir lah. Ini orang yang tadi itu ya tadi kan, orang yang menanti di apa tu di pelabuhan tadi tu, dermaga tadi ni kan. Ini kalaulah kita main, dia tak pakai sepatu tu. Orang Brazil pakai sepatu. Ini kalau kena kaki kena tungkai ni. Iuk kaki kita ni patah ni kan. Bayangan itu. Badan besar kan Iung tu kan dia tak. Kali kudu kilik bola tu kan. Macam mana yang lambung tinggi. Bola tu. Bola. Bola lambung. Turun lama kan. Lama turun bola yang balik. Balik itu apa? Pergi mandi. Lepas tu semayang tu. Berarti bola masih atas ni? Masih atas. Bola turun bola. Agak bayang kan. Bayang tak? Tak terbayang dia tak?
Tentu lama turun yang balik. Balik dulu, pergi dulu mandi. Pergi. Semayang lu. Semayang lu. Ya Allah. Dah tu ngopi. Sempat kopi. Sempat ngopi. Ini bola di atas ni. Bola atas. Begitu yang dah selesai ngopi, baru yang teringat, weh tadi yang lambung bola ke atas tadi kan. Ini tak turun itu dia kan. Yang datang pas sampai kan yang tendang dia. Nah, artinya apa tu? Kita boleh olahraga, kita boleh bermain, semayang yang lupa. Oh, okey. Itulah Yung. Masuk pesan moral. iya. Ada pesan moral ya. Banyak Okey. itu dia yang buat pesan-pesan moral. Sama juga dengan ini, dia berburu harimau tu, pakai kapur. Pakai kapur dumai itu. Bukit kapur. Entang dumai ya. Entah dumai. Itu kalau dia berburu tu dengan kulit putih. Tahu orang kulit putih? Kulit putih. Boleh. Boleh. Kulit putih tu orang Masalah. Belanda. Orang Belanda. Belanda. Jadi waktu tu dia ngajak lah yang tak kuasa yang nak pergi apa. Tak kuasa. Okey. Ya, tak kuasa yang nak berburu rimau ni kan. Malas yang sebelah dia yang tahu sebelah siapa. Orang kulit putih. Orang Belanda. Jadi dia tak apa-apa dia hasut ni yang kan. Hasut yang. Ayolah, maulah kita pergi dia. Pergilah yang dia bengali ke Dumai kan. Sampai ke Bukit Kapur kan banyak hutan. Rimau banyak binatang banyak. Zaman itulah Zaman itu tapi orang kulit putih ni nak berburu rimau ni. Sampai ke hutan tu kan. Apa dah dia? Ensut. Ensut. Apa nama dia? Pelan-pelan apa? Ya. Beransur-ansur. Beransur-ansur. Ansur kan. Sudah ansur tu kan. Jadi orang budik dia, berdarah dia kan. Nengok rimau tadi tu, muka gitu. Tentu dia terperanjat. Terperanjat. Okey. Tapi dia biasa kan ada begitu kan. Mulai dia apa lagi yang kulit putih tadi. Dia tadi senjata apa buat sedapang tadi kan. Dia kokang. Dia nak kokang. Yang bisik. Yang bisik-bisik tak percaya dia tu. Kata dia, kami ni waktu perang melawan Miko ni, inilah paku dan peluru kami ni. Yang tak pakai peluru paku nembak. Dia tidak. Dia pakai mesiu. Yang peluru paku, yang bisik. Akhirnya percaya. Yang ngendap kan, yang jengah-jengah sikit kan. Upuk ekor tadi, ekornya tu apa ke atas kan. Ekor rimau tadi. Rimau tadi ni. Tentang pokok tu. Tentang pokok. Iya, besar pokok tu. Apa nama pokok tak tahulah kan. Pokok pohon. Pohon. Banyak nak terjemahkan ni. Ya. Jadi tak macam mana kan, Yung. Entah macam mana. Iya. Yung apa kan dekat-dekat ayam pidik. Tembak tang, terkenalah dekat ekornya patah lekat dekat pokok tadi ekor tu. Okey. Okey. Paku tadi tu. Iya. Udah lekat situ tu kan. Geram mati Yung segah rimau tu. Sergah. Iya, geram tu. Tak kejut dia terperanjat dia kan, meloncat dia. Tinggal kulit. Telanjang harimau. Kata rimau tu. Jadi tak payah dia kulit kan rimau. tak payah lagi Yung tu dia pugat lari dia kan rimau tu kan kena Yung segah dia kan pugat dia tu. Dia pugat itu Memang ajab kita ni. Banyak kosakata bingung. Akhirnya Yung ambil kulit tu kan. Apa kata orang budik tu? Tak apa kata dia kan. Rimau tu gitu tak apa kata dia kan. Yang penting rimau tak mati. Kulitnya kita dapat kan. Besok 2-3 hari, 2-3 bulan tu tumbuh bulu lagi tu. Kan ada pesan moral kan. Rimau tak mati kita dapat kulit. Kan? Ini kalau dia rimau dapat kulit dapat rimau mati kan kesian. Mana habitat dia? Itulah hebatnya Yung Dollah. Tapi memang hebat. Kalau itu memang hebat tu Yung. Hebat. Paling payah tu di dunia mana pun paling payah ilmu gitu tu. Tak terfikir tak kita membuat apa? Dia bercerita tu serius. Semacam Sungguh. masuk akal Masuk akal. Macam masuk akal. Nah itu tadi aku tanya tadi yang manjat pokok kelapa tadi. Banyak yang itulah ini kita punya Ini kelapa. macam mana ni yang masuk pokok kapur ni? Dia tu macam pokok kelapa tu gini kan. Bini dia siapa lupa saya. Bini minta ambil pokok kelapa, buah kelapa. Ambil buah kelapa yang panjat kan.
Ya ragut dah sampai ke ujung. Ragut. Apa namanya itu ya? Ngonggah. Gapai. Jolok. Jolok, petik. Petik. Petik kan. Oh, Ya kan. Jadi kan buahnya kan berdebim-debim nih kan. Berdebim-debim. Apa tuh ya? Berjatuhan. Berjatuhan ya, berdebim lah kan. hati. Berdebim lah. Jadi entah macam mana kan. Lama yung menung, yang tendung-tendung macam mana? Pikir. Tadi yang bisa manjat turun tak dapat. Oh, dia manjat nih. Iya, Banyak bisa. Turun Udah, bisa. Iya, udah sampai ke atas kan. Yang nak turun tak dapat akal. Lama yang berfikir. Apa akal yang nak turun ni kan? Berfikir. Yang mau teringat. Rumah sebelah tu ada tangga. Jenjang. Rumah Yong. Ya. Yang pinjam dah tangga rumah sebelah tu. Yong pinjam tangguh Yang pinjam, sebelah. yang tu. Ada yang disuruh pergi dah? Tak ada. Yang ambil rumah sebelah tu. Yang pergi rumah sebelah tu kan. Yang tanya kan. Pinjam tangga lah. Yang nak turun ni pokok kelapa tu kan. Balik lagi. Yang bawa lah pokok kelapa kan. Yang tahu itu. Dah nampak dah apa? Tegak tangga tadi tu kan. Bawa lah yang turun. Sampai lah. Sebetulnya Yong kan bisa turun dari tak ada tangguh tu kan? Itulah. Ngapa pula ngambil tangga? Apa tangguh lagi? Kan dia berfikir nak turun tak dapat. Apa cara nak ambil tangga gitu kan. Macam mana tu? Okey, bang, sedikit untuk Bang Ben lah. Bang, kalau boleh kita tengok bang hari ni. Kita minum sikit. Boleh. Dengan ni kan berhubungan dengan komedi ya, dengan stand up segala macam itu, monolog atau dongeng. Yang model Yong Dollah ini termasuk yang kategori apa bang? Kalau nengok pola-pola, memang pola-pola stand up. Stand up ya? Stand up. Jadi dia ngasih premis yang lurus dulu. Di set up-nya tuh memang lurus. Dia cerita dulu. Macam tadi kan Yong manjat batang kelapa. Karena disuruh istri meranggut ngambil buah kelapa. Ranggut ya. Sampai jatuh berdebim tadi itu kan. Nah, itu kan masih lurus cerita. Betul. Tiba-tiba Yong teringat. Yong tak bisa turun. Ya. Nah, di situ dia belok, Yong turun dulu, ambil tangga. Punya tetangga. Iya. Nah, orang sebelah rumah. Baru Yong naik. Baru Yong turun. Kan itu memang gaya stand up. Gaya stand up gitu bang ya? Ya. Tapi kan ini kan antara Iyong kan nak turun tak dapat akal. Macam mana cara Iyong nak fikir-fikir nak ambil tangga gitu kan. Jadi antara tangga, ini macam mana nih tangga? Iyong turun gini, bang. tak dapat turun tak pakai tangga. Berarti dia nak pakai tangga juga nih. Iya. Jadi kan itu berarti kan kan punchline-nya di situ. Iya. Jadi premis yang lurus tadi, setup lurus, kemudian punchline-nya Kang tadi ngambil tangga dulu, baru yang turun. Itu kan memang memancing tawa. Iya. Tapi tak boleh orang ketawa. Iya. Dia marah. Dalam kasus ini ya. Dalam kasus ini kadang kita disergahnya kan. Apa pula kamu ketawa kan? Yang cakap serius nih dia. Miko itu lah tak percaya lah kan gitu dia kan. Miko itu lah tak percaya cakap Yong ni dia. Yong, dalam kisah Yong Dollah ni, apakah banyak kejadian tu memang dibuat-buat? Yalah, sekian banyak cerita Yong Dollah tu sudah banyak diadaptasi juga bang. Cerita-cerita tu termasuk masuk apa? Macam masuk open, masuk putih, glow hitam gitu kan. Itu kan bagian dari cerita Yong Dollah. Kami kecil-kecil sudah dah dengar cerita itu Yong. Nah, itu dia apakah cerita dia dengan memang ada kejadian dia sebetul atau memang dia membawakan itu dengan ini pemikiran dia tentang sebuah cerita yang tak murni sebetulnya kejadian, tak mungkin lah kejadian. Tapi itu memang betul-betul terjadi menurut dia. Macam mana dia? Kalau menurut saya ini dia spontan. Itulah hebat kecerdasannya. Tapi kalau menurut aku dia observasi. Observasi ya? Artinya tadi kan bilang membayangkan kapal selam. Ya. Yang panjangnya sekian saking jauh kalau ini sampai ke Patung Liberty itu. Enggak. Kalau bawa gulai itu sampai ke depan ujung-ujung. Ya, ujung-ujung gulai itu basi ya. Ya itu terus juga artinya dia paham, dia mengobservasi soal kapal selam. Kemudian soal apa lagi?
tadi tuh yang orang Brazil, Ya. ada orang kulit putih kan, datang artinya memang ada observasi. Ya, saya mungkin kira gini, nah, Brazil itu identik dengan Pele. Hmm. Pele ini kan pemain bola Brazil yang legend. Ya. Ah, Pada saat itu. itu kan. Update juga apa yang dulu. Iya, makanya dia observasi. Iya, betul. iya. Sama lah dulu dia dengan Skypen ya. Skypen, Skyfan. Apa tuh? Skyfan. Skyfan. Kapal terbang Kapal yang terbang. pakai balik. Astagfirullahaladzim. Skypen. Skepen, oke. Nah, Skypen itu dia kan nak pergi ke apa gitu ya, ke Amerika tuh. Jadi ada sebelah tuh orang bertanya, dia tahu, Iong kenal, dia kenal dengan Iong. Iong sebenarnya kenal dia, tapi Iong pura tak tahu aja gitu kan. Dia nanya rumah Iong mana, gitu kan. Iong dari mana, apa mau ke mana, gitu kan. Nah, dari mana dia Gales. Gales, nak Amerika, gitu kan. Jadi rumah Iong di mana, gitu kan. Tak kuasa Iong nak jawab. Puasa lagi. Akhirnya kan dia makan buah rambutan. Rambutan mana Yung? Yang tahu sebelahnya Ronald Reagan ya. Ronald Reagan. Presiden Amerika Serikat. Update kan berarti kan? Update. Tahu dia dengan Ronald Reagan atau mungkin ya. Padahal apa nah, zaman dulu entah apa nama TV hitam putih segala macam. Tidak ada entah radio ya. Tapi dia kenal baik. Sangat mengenal seorang presiden itu kan Ronald Reagan kan. Entah dia sebelumnya dia tahu lah presiden tahun 80-an lah ya. Mantan film cowboy kan. Kan mantan film cowboy itu. Ya. Ronald Reagan tak kuasa Yung dia kan. Pala hati Yung yang buka tingkap apa tu pesawat. Tingkap jendela. Campak dah makan kunyang-kunyang tunjuk Yung nunjuk rumah pakai apa ya katanya pakai biji rambutan. Tak kuasa Yung, malas yang tahu Yung Ronald Reagan. Jadi lebih. Nah gini, mengapa dia dengan Ronald Reagan itu nunjuk macam mungkin gini tak? Dia presiden, dia santai dia menunjuk tak. Oh, tak dia hormat kita. Nampak? Macam mana tu? Dia menunjukkan rumah itu dengan biji rambutan lewat tingkap. Berarti ini jam rumah yang bawah. Iya. Itu Update. Dia update berartinya. Tapi Update dia sama zaman Ronald itu Reagan. TV agak susah juga. Tapi dia mengenal Ronald Reagan gitu sebagai Yung tahu sebelah ni Ronald Reagan presiden Amerika, tapi tak kuasa Yung gitu kan. Puasa. Tak kuasa Yung nak menjawab ni kan. Ayang makan sambil ngunyah-ngunyah rambutan. Pala yang buka tingkap tunjuk buah rambutan. Makanya batu balik tu rumah dia kan balik dari Amerika tu kan dia tersesat. Rasaku pesawat tak bisa buka jendela. Skypen. Kan dia balik dari Amerika tu balik ke Mekah tu dia sesat. Sesat pula. Ya sesat. Dia tanya sama bini mana orang gitu dia kan. Ini siapa nanam rambutan ni? Iyong nanam kata bini dia karena bini takut pula dia kan. Ini dia tidak takut. Tidak suami tidak takut isteri dia tu. Tapi isteri cepat tumbuh rambutan. Berapa lama tu? Berapa lama tu kan? Tumbuh Iyong sesat rumah mana rumah ni? Bini tanya Iyong. Mana dia kan? Itulah mau Iyong lihat ni. Ini bila pokok itu tumbuh dia kan. Iyong dia tak tumbuh. Tak bini mungkin takut tak tahu kan takut tak apa kan. Kan Iyong nanam rambutan ni. Bila pula wah tu di atas tu dia kan. Oh, iya dia. Tapi kalau dari cerita-ceritanya tuh, yang Lola ini memang kalah sama bini kalau nengok cerita-cerita. Iya. Lebih banyak gitu. Dia takut sama bini. Takut sama bininya. Dia bukan takut bini. Bahkan bininya menjawab, ini kan Iyong nanam. Tidak dalam keseharian, cerita-cerita keseharian. Ini tidak. Tak ini ya? Dah, dia tidak takut bini. Oh ya. Dia tidak takut bini. Nah, ini cerita berkaitan dengan bini, cerita pergi mengail. Itu tadi. Tergantung Ini ya. Arah tidur. Arah tidur. Itu Indonesia juga tuh. Dia Tapi mengenal menjadi- Dan itu sering bawakan di lawakan nasional. Itu dia Bang maksudnya. Bahkan di Lapor Pak pernah dimainkan ya, itu. itu dia. Cerita lu ya. yang roda mancing tadi itu kan dia nyelam dia kan. Yang tuh berenang waktu itu. Yang berenang sampai ke balik ke Melaka lah sebenarnya. Letih Yung. Balik dia ngeletih nyelam.
tak sanggup dia ngasuh nak balik. Begitu yang nyelam, ada buah. Di dalam air. Dalam air buah apel. Buah apel. Apel. Jadi Yung apa sikit? Yung, tunggu lu. Laut sedap berkalis tu tak ada bening tu. Tak ada ni, air hitam. Kita tak tahu zaman dulu ya tak? Belum Okey, lanjut. Belum tu kucah-kucah kan dengan pabrik jadi. Ada jumpa buah apel Apel tadi dia penasaran kan. Yuk makan. Ada mata kail. Di dalam buah apel tadi. Ini pas orang pergi mengail itu kan. Pergi mengail yang sangkut apa tu? Kail kat baju Yung. Ditarik laju, melinyak laju kan sampai ke jambat angkat. Upo bini Yung mancing upo. Bini Yung mancing. Bini Yung mancing. Yung gitu kan. Yung anak cepat gitu kan. Dia mana di Melaka. Mancing dengan buah apel bini punya bini dia pergi mancing. Jauh pakai buah apel dari Melaka sampai 4 jam pakai. Berarti sekali lempar tu 4 jam boleh jatuh kan? Tapi itu tadi dia penat dia kan. Penat dia menyelam berenang tu kan, itu tadi ternampak buah apel tu kan. Ambil betul ni kebudo kan. Kebudo kan lapor. Kan apa makan. Mata kail dia sangkut ke baju. Dan tu kan dia sentak dia kan. Yang sentak. Strike. Yung dalam tu. Bawah tu keluar dia. Tak. Ugat dia ngulungkan apa kail tu. Dulu tak pakai joran.